Dagbaŋ gbaalo, a du galli duɣim ma yuuni kum bia. Dagbaŋ gbaalo. Paɣa bia ŋmariga, bɛ bo gbaalo zuɣusaa ka o be tiŋa, ka bɛ bɔr o tiŋa ka o be zuɣusaa. Gbaalo. Ashee doli ni yaa shɛm bi ŋmɛri lala fa. Yɛla ŋɔ piligu daa nyɛla ti bi baŋ ka di zualinsi. Zuŋɔ zualinsi n-kariti ti ka ti zɔri maa. M bɔri ni a mali ʒini ka m mini a zaa daa yuli sinii ŋɔ. Ti pun yuli sinii ŋɔ chaŋ tooni pam, amaa din tuɣili ŋɔ din pala siniinim zuɣu. Gbaalu. Balima, a yi nya ni kpe a kpɛri shɛli ŋɔ maa na, bɛ ni daa zaŋ n kpee so na kaman gbaalo ti zaŋ o lɛbi m paɣa. N daa lab o lan. N daa lab o lan. N daa mihi o lan niŋ o. Mi zaɣ yino kam yi daa nya ni kana yi ya nti di vi shɛli, tɔ vi na gari lala n-kanna. Yi nya fu shɛli ni mali ŋɔ, gbaalo nti mali. Dagbaŋ gbaalo. Kpaliŋkpaa daa nyɛla bukpahi be tiŋ ŋɔ ni. Ti daa nya nachimbili so ni bɔri bipuɣimbili so ka di mali yaa pam. Amaa bipuɣimbili maa daa lee bi bɔri o mi. Ka nachimbili ŋɔ daa chaŋ kpaliŋkpaa sani nti ŋma ʒiri pa bipuɣimbili ŋɔ ni o tu o mi hali tu n-tabili kpaliŋkpaa. Di daa bi yuui ka bipuɣimbili maa zaa n-zahim li ka kpaliŋkpaa di o nyɛvili. A ni garisi ka n ʒiya maa, a puhi ma? Bɛ bi wumsi ma ni m puhi niriba, man chanila puuni. Amaa di bi galim. Man tim tooni ni ti pili ya yɛl shɛŋa yi kpambaliba ŋɔ maa zuɣu ni n-yihi ya n dahilahichi. Ka wula m-busim yɛtɔɣa m-bala? Wula ka ninsal yi chani puuni ni o suhu yini, ka a lan suhu garigi ŋɔ tuhiri soli? Ni wula? Tiŋ maa kam o naa n-daa ti yina ni o yɛn zabila bipuɣimbila ŋɔ zuɣu, ka kpaliŋkpaa lɛbi o gba pili. Amaa di daa bi chaŋ saha biɛla ka kpaliŋkpaa kɔŋ o nyɛvili, ka bɛ zaŋ kpamba na ni bɛ ti gbeeg o ka naan sɔɣi n-wali n-je. Man Dagbaŋ gbaal o. M bɔrimi ni n yɛla ka a baŋ ni a pala kukɔɣu tulli n-nyoori n noli. Achiri gbaal o. Bɛ zaŋ kpamba na pam ka di nyaŋ ba, ka doo yɛli ni o ku dɔni. Chɛ ka ti nya sinii ŋɔ ni yɛn chaŋ shɛm. Gbaal o, 7 and 8. Gbaal o, Man daa pun yɛla ni tiŋ yi waɣa, tiŋ be di tooni. Yaa kpib saba biɛyi bi yi man tim tooni nuu ni na, din niŋ ma lahiʒibu. Hal ti daa wumya tooni ni paɣa ka bɛ zaŋ na ni o ti gbeei kpaliŋkpaa, ka kpaliŋkpaa laa dɔni niŋ dabara zaŋ o ti pua. Kamona, a mi ni paɣa n-nyɛ ma, to amaa man niŋ n dini. N yɛlimi ni n kana yi saha kabiri ŋɔ ni, ka a yihi takahi ti ma, ka chɛ ma n niŋ n dini. A dini n-kpalim. Sinii ŋɔ biɛhi mi bi kɔhiri sinii shitɔɣu kam, hal a yi bɔri pen drive ni gba a ni nya li. Yulimi sinii maa, dini ka ti boli Gbaalu, 7 and 8. Gbaalu.